Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya-eu, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbaef deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf tsawrhaq-anr povkhof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya. Shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbaef deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr povkhof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr povkhof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, ghawqshaq gaqnya-eu daefzir-euq garkawv mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, nawmaf Miqyaer yawr gaq-euq aqyawf nae tserdov taq-euq tsawrmuiq tsawrshawr mae. Khoermirnae, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu, aqcawq-euq gharduq yawmuiq jeq mr-eu, yawqha-euq mawrdo-anr taqnyir-eu, hawr-eu nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu heudeuq dm-awq laer, Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 12, yawhuiq 3 yawnyir 12 lafkhoer maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui nymr-anr nae dov-ir-eu laer ghae ngae, maeqtsoeq yawmuiq-aer dm-awr dov-ir-eu lof-aer durni, aqcawq naeq-aer joe-ir-eu laer ghae ngae, aqjeq dm-awr ya joe-ir-eu ta. Ghawqshaq gaq-eu jeq dm-awr joe-ir laer Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae heugar hawngae, ghawqshaq gaq-eu heu-aq, nuidur nuilov maqngeur-eu nuikhanr nuicaev yabi pyeuf nga laer mawrlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gaq-eu jeq-aq, nuima pyeuf-awr, ghawqshaq gaq-eu jeq-aq, aqlaf pyeuf-eu mae. Ghawqshaq gaq-eu jeq-aq, janr ma laer aer nar, janrdov laf, mr ma laer aer nar, mrdov laf-euq mae. Ghawqshaq gaq-eu mirnae, mawf-eu jeq khawdov-awr cawba naeq-awr, nar-eu khawmawr-awr lavsav taqnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqjeq ghae-eu tiq ghaq tirghaq ghawqshaq yagaq-eu ta. Ghawqshaq gaq-eu-aq, maqawq-a. Tiqpov tiqnav aqcawq maqghov shaw nya-aer, aqdui tiqjeq nav yamawf-eu mirnae mr-eu nga laer noeqbanq khawbanq naeqlaf nya-eu mae. Tiqghaq nar, aqdui cawba naeqlaf nga laer noeqtmq-awr, yawqhar yawqha maqcawba ni yawdoer doer-ir-awr, cawba-eu tsawrhaq-anr taef-aer noeqtmq noeqtmq-aer jawr nya-eu mae. Aqdui nae yawmuiq janr-eu jeq yawdoer pyeuf-ir nya-eu mae. Aqjeq ghae-eu, aqdui tiq ghaq tirghaq ghawqshaq yagaq-eu ta. Tiq, tiqjeq-aq, Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu mirnae, aqdui khawf tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu tsaq mae. Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 8, yawhuiq 2 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq ya-eu mae. Yawqhar yawqha mr-eu shar-eu baqdanae ya-eu maqngeur-a. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq mae. Mr-eu shar-eu baqdanae ya-euq maqngeur-a. Khoermirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq nuima huiqkhar maqya-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqdui yawmuiq jeq mrni, aqyawf Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqdui yawmuiq khoerdeuq-anr mr ghaeni yawbae ngae nae, Miqyaer aqdui-anr bidaef bijawr naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr laer aerngae tiqjawr, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq-anr toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqcawq aqdui-anr ghawqshaq bigaq mawf nya laer ngeur-eu nar, aqdui aqcawq-anr jeqhuq ghawqshaq yagaq mae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 12, yawhuiq 7 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, Nawr aqcawq-anr yaeqbawq-aer janrnaeq nar, aqcawq khawf nawq-anr yaeqbawq-aer janrkhof naeqlaf-eu mae. Nawr aqcawq-anr ghawqshaq gaqnaeq nar, aqcawq khawf nawq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 11 yawnyir 17, yawhuiq 11 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq yawqha-anr muiqlar duq jav-awr, ghawqshaq maqgaq nya-eu tsawrhaq yawqha-anr coeqlar duq jav-eu mae. Ghawqshaq maqgaq nya-eu tsawrhaq deuq nae mrpoeq sharpoeq maqbaw-aer, yawtsaq yawdawr tsawrhaq nae mr-eu jeq guiqlanq ya-eu yawduq baw mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr cuvtaeq taq-eu deuq yadaef-awr, yawhaiq jeq maeqnan caw tae-eu deuq yashir taef-a. Nuima maqshawr-eu deuq-anr Sanqpaq Miqyaer nuidav dav-awr, nuima shawrjaev ni ghae-eu deuq-anr aqyawf nuikhanr shir-eu mae. Khaiq-eu tsawrhaq khaeq-eu khav-eu jeq-anr maqdzeur-ir nya-aer, yawtsaq yawdawr tsawrhaq kakhof-eu jeq ya mae laer siqduq-awq laer, Dawqdaq sanqbof lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, aqdui aqcawq-anr ghawqshaq gaq ngae, yawqhar yawqha ghawqshaq gaq-eu jeq pyeuf-awr, aqcawq-anr ghawqshaq maqgaq ngae, yawqhar yawqha ghawqshaq maqgaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq aqjox-aer pyeuflar nya-eu ta. Ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu ta. Ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq aqcawq-euq garkawv ghovshiq ghovshaw nya-eu kawr-awr ghaq bif nya-eu uqtaf, ghawqshaq-aer ghae caw nya-awr, ghoer-awr gaq-euq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu uqtaf, ghaqpyawq yawshuif noeqdov mrdov laf-euq mae. Ghovshaw-awr yawmawf khawdov-eu mae. Ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq aqcawq-euq yawmawf khawmawr-awr ghovshaw-eu hawr-eu, aqcawq-euq yawshaq khawdov-awr ghovshaw-eu yawkawr mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 4, yawhuiq 2 yawnyir 4 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Yawqha-anr taf-eu deuq-anr taef-aer taq sharnoeq. Aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq yawqha-anr taf-eu jeq-anr taef-aer maqhaw-aer, yawqha-euq gharduq taef-aer maqsharnoeq-aer, aqcawq-anr taf-eu jeq-anr khawf haw-awr sharnoeq nya-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Ghawqshaq gaqnya-eu khaqdzerzaq yawqha-euq miqzaq aqjeq mawf-eu nga laer noeqdov khawdov nya-awr, tsaqtsaq ni mrtsaq naeq-eu mae. Aerkhawf, ghawqshaq maqgaq nya-eu khaqdzerzaq, yawqha-euq miqzaq aqjeq mawf-eu nga laer maqhaw mawr nya-aer maqnoeqdov nya-awr, tiqghaq nav-euq yawmawf hawmawr-awr noeqdov nya-eu-aq, ghawqshaq gaqnya-eu nuima anr nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae. Sanqpaq Daqbir aqyawf-anr muir-awr saef-eu laer taeq-eu sanqpaq Sawrluv-euq oeqpaq, Yawrnavsaq-euq aqli Meqpirbawrsaev-euq yawmawf-anr noeqkeuv-awr ghawqshaq gaqnaeq-eu gar haw-awr, hawgeuf jawrgeuf paq-aer ghae-eu mae. Sanqpaq Sawrluv hawr-eu aqyawf-euq aqli smq li tiqnan lafkhoer taef-aer, Girlaq bawq gawqjawq uqduq, Pirlirtiv guirmaf naeq-aer guirdeuv ngae, bideuv saef jir-euq mae. Sawrluv, Yawrnavsaq, Aqbirnaqdaer, Maqlaqkirsuq, Aqha, Oeqdayaq tiqnan lafkhoer taef-aer guirdeuv gar shir-euq mae. Khoernar, khawr-eu Daqbir Irsaqleqlav tsawrhaq-euq sanqpaq geuf-eu dzoeqdzaq ya-euq mae. Aqdir aernar, sanqpaq Daqbir-aq, sanqpaq Sawrluv maqshir minav-aer nae sanqpaq bigeuf-eu gharduq, pirma Saqmeuqlav nae cir saevdav naeq ghaq dzeur-eu mae. Miqyaer nae tserdov naeq ghaq-euq mae. Daqbir sanqpaq geuflar-eu tafnar, aqyawfmaf-euq mirkhanq jawqjawq lanrlanr-aer jav-eu mirkhanq deuq-anr guirdeuv-awr deuv ghaq-euq mae. Teumirnae, yawzeu baw duidui paq-aer ghae-eu sanqpaq tiq ghaq pyeuflar-euq mae. Daqbir-aq, ghawqshaq gaqnya-eu sanqpaq tiq ghaq nga laer, aqgar nae haw-awr siqlar-eu nga laer aernar, Sawrluv-euq oeqpaq Meqpirbawrsaev laer kur-eu aqkuir nyiq kuirluf kuirkuv kuv-eu ghaq-anr bipov mawrlaq-ir-awr cu naeq-eu gar haw-awr siqlar-eu mae. Aerkhawf, Meqpirbawrsaev-aq, sanqpaq Daqbir nae aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr khaer-awr bipov le-euq gar yamawr ngae, heulof-aer noeq-eu mae. Arhu ngaq da-euq aqda ngaq bawr Sawrluv aqyawf-anr saef-eu laer tae-eu mirnae, iqnan Sawrluv-euq oeqpaq pyeuf-eu ngaq-anr khawf saef-eu laer sanqpaq Daqbir ngaq-anr povle-euq jeq nga laer noeq-eu paq, Meqpirbawrsaev nae noeq-eu lof-aer maqngeur-a. Aqyawf-euq aqda Yawrnavsaq Daqbir-anr arnavni gaq-eu cawq tiq ghaq pyeuf-awr, cawba naeq-eu guiqlanq-anr maqngaer le coer-aer, Yawrnavsaq-euq aqli Meqpirbawrsaev-anr aqyawf-euq aqda-anr noeqkeuv-awr guiqlanq huiqkhof naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Meqpirbawrsaev-anr sheuqcu naeq-euq laer, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr khaer-awr bipov mawr-ir-awr, aqyawf jawrgar bisheuq laf-euq mae. Aqyawf jawrgar sheuqkeuv laf-euq Meqpirbawrsaev-anr sanqpaq Daqbir yamawr-euq mae. Sanqpaq Daqbir aernaeq-eu, Taqguv. Nawqda Yawrnavsaq baqdanae ngar nawq-anr ghawqshaq gaqnaeq ma. Nawqbawr Sawrluv-euq mirtsaq dawqtawvluf ngar nawq-anr bifkhof naeq ma. Nawr aqmyanluf ngaq naeq-aer yadzaq yadawr taf taef-a laer aernaeq-awr, aqyawf naeq-aer bijawr-awr, hawq yawqbyawr navluf aqyawf naeq-aer bidzaq bidawr taf-eu mae. 2 Saqmeuqlav yawhuiq 9 yawnyir 8, yawhuiq 9 yawnyir 8-anr hawsher. Meqpirbawrsaev sanqpaq-anr heulof-aer aerkhof naeq-eu mae. Sanqpaq-or, ngar-aq, shirtaq-euq aqkuiq tiq mawr lof-aer taf-aer-aq, maqpar dzaeq mir-a. Aqjeq mirnae nawr ngaq-anr teunav nav-aer ghawqshaq gaqnaeq lav te laer aernaeq-eu mae. Yawrnavsaq-euq aqli Meqpirbawrsaev-aq, aqyawf-euq aqkuir nyiq pyawqluf kuirkuiv kuv-eu mirnae, nuima lafkhoer ghawqshaq-aer ghae-eu tiq ghaq nga laer mawrlar-eu mae. Aerkhawf, sanqpaq Daqbir ghawqshaq gaqnaeq-eu mirnae, arsaq yawmuiq-aer shaqnya-eu mae. Ghaq yalar-eu dawq ngaeq-eu mae. Ghaq yalar paq-aer ghae-eu dawq ngaeq-eu-aq, ghawqshaq gaqnya nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae. Aqdui tsawrhaq tiq ghaq-anr ghaq yalar paq-aer ghae-eu dawq ngaeq-awr, ghaq bif le laq maqngeur nar, ghaq baq-ir paq-aer ghae-eu dawq ngaeq-awr, nawr nuima bicawv-ir te laq laer tser-awr ngaeqnya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq dawq-aq, baoq anr-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 15 yawnyir 4, yawhuiq 15 yawnyir 4 lafkhoer, dawqmuiq maqshir jav ghaq, dawqdoer savshir maeqdzaq-a laer aer-eu mae. Teumirnae, aqdui dawq ngaeq ngae, yanrzanr-aer ngaeq-awr tmr-eu tsaq mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq nae aqdui-anr dawqdoer taqbi ngae, aqdui khawf aqcawq-anr dawqdoer taqngae. Aqdui aqcawq nae dawqdoer maqbi ngaeq mawf nya. Aqcawq khawf tiq ghaq-iq aqdui nae dawqdoer maqbi ngaeq mawf-ar. Aqdui-euq aqkaq-eu dawqdaq aer-eu, caer khavbaev pi coer khawf, dawq khavbaev maqpi coer-a laer jav mae. Dawqdoer-aq, kan duidui-eu khavbaev tiq baev pyeuf mae. Tiqpov nav, micaer nae deuv-euq markhaeq taqler khawf, dawq nae deuv-euq nuima marnar maqtaqler ni narnar-aer jav nya mae. Tsawrhaq tiq ghaq-anr lavsaef lavcawv-eu-aq, miqbeuv micaer nae taef-aer maqngeur-a. Dawq nae khawf lavsaef lavcawv nya-eu mae. Teumirnae, nawq-euq dawq nae tiq ghaq-anr-iq maq lavsaef maq lavcawv ni yawkhav khav-aer yanr-awq. Nawr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, aqcawq ghaq yaler paq-aer ghae-eu dawq ngaeq-awr, gheu tur-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Dawqdoer ngaeq-awr aqcawq-euq nuima-anr lavnar-awr lavcawv-eu tsawrhaq taq pyeuf. Dawqdaq yawhuiq 10 yawnyir 32, yawhuiq 10 yawnyir 32 lafkhoer-eu, tsawrmuiq-euq khaqmae-anr dawqmuiq dovle khawf, tsawrdoer-euq khaqmae-anr dawqdoer yoer-eu mae. Muiq-eu jaq-eu tsawrhaq deuq yawqha-euq yawshuif yawdawr jeq nae bi hawpir-awr, sarjax maqyif-eu khaqyae-eu tsawrhaq deuq yawqha-euq nuighof nae bi lavsaef-eu mae. Nawq-euq khaqmae-anr nae dawqdoer maqngeur-eu dawqmuiq bi yoer dovle-awq. Khoernar, nawr-aq, ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq tiq ghaq nga laer mawrlar-eu mae. Aqma aqda ghawqmya ghaq-euq gharduq dawqmuiq ngaeq-eu shaq-awr, dawqdoer ngaeq-eu-aq, awq-ir taq-euq mae. Khoermirnae, zaqdeuq nya-eu jeq maqnya dzaeqlar-aer, ghaq baq-eu jeq-anr maqghaqler nya-eu uqtaf, ghaq baq-eu jeq-euq zaqkhav pyeuf-ir-eu mae. Ghawqmya pov aerni gha-eu lof-aer aer-eu khawf, ardzaeq dzeur nar, aerni gha-eu khoer marmarni pyeuflar byanlar-eu mae. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 21, yawhuiq 18 yawnyir 21 lafkhoer-eu, maeqlar-aq, toeqshir toeqdaef-eu baoq anr-awr, khar ymq ghae-eu paw arsiq yapyav dzaq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq toeqdaef-eu dawqmuiq taef-aer ngaeq-eu mae. Nawr toeqshir-euq dawqdoer khawr-eu toeqdaef-eu dawqmuiq aerngae, aqgeu jeq ngaeq myaq dzaeq-eu laer nawr dawqmuiq ngaeq ngae, Miqyaer nawq-anr tiqbyav bifnaeq laf-awr, dawqdoer ngaeq ngae, Miqyaer nawq-anr tiqbyav yurkhof lawnmr-aq, nawr smrmuiq muiqle laq? Maqngeur nar, irsaq saqle laq? Dawqmuiq ngaeq-eu cawcir taqcir, aqmyanluf ghaq yalar paq-aer ghae-eu dawq ngaeq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-awq. Yorsaev-anr haw-awr dzawgeuf-awq. Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq nae anqdzaq byov ghae-awr, ghawqmya jeq ghawqmyani anr-eu 30 khof aerghaqni yashaq duidui-eu mae. Aerkhawf, tiqnan keuvlar ngae, Irjirtuv mirkhanq-anr huiq-eu sanqpaq tiq ghaq-euq lafov nae sanqpaq ghaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, shaqyanq-eu dzarkeuv le ngaejawr, noeqshaq-eu jeq Miqyaer-anr nawr anaeq yawr. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr daqmawr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq. yamr-eu lafkhoer, nawq-euq Miqyaer nuima taq-awr nae, aqcawq hawngae muiq-eu jeq bi dzawgeuf yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, juiqjuiq taqpar jawr de. Laeqhmq mawr-ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq mawr-ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr damq-awr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageuf ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, juiqjuiq taqpar jawr de. Laeqhmq mawr-ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq-awr-ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr damq-awr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageuf ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, juiqjuiq taqpar jawr de. Nawr gaq nar, juiqjuiq taqpar jawr de. Nawr gaq nar, juiqjuiq taqpar jawr de. Mirtsaq khoertav ngar jawrluf ngae, ngaq-euq nuikhanr taef ngar mr-awr, yawqnan navluf garma banq ir luf-eu, maqzif-eu mirtsaq khoertav, aqyawf yawf ngae bi dzeur jir ya-eu, ngaq-euq nuikhanr ngar mr mawf-eu baqda. Or Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqlar, nawq-euq dawqpae ngaq diq lavluf ngae, ngaq-euq nuikhanr nae ngar mr baw zaqdeuq-anr, ghawqshaq gaq-awr nae iqbax pyaeqnaeq lar. Or Yeqsur-or. Mirtsaq khoertav ngar jawrluf ngae, ngaq-euq nuikhanr taef ngar mr-awr, yawqnan navluf garma banq ir yawmr ya-eu, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbaef deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq lafshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq-anr naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq-iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav